Ya peygamber kutlu ya. Bak havada tut bunu havada tut. Fazla yüksek. Köydeki şu hale bakın. ya.